Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı, sayğılı TR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bölügimizni qırımtatar tilinde alıp baracaqmız ve çeşit türlü qırımtatarlarnı meraqlandırğan meselelerni muzakere etecekmiz. Men hatırlatam, biz canlı yayında çalışamız, ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını taqdim eteler. Bizlerge canlı şekilde telefon açmağa imkânıñız bar, em de Skype adresiñizni qullana bilesiñiz, atr noqta tv bizim adresimiz. Buyurıñız, bizlerge Telefon açıñız ya da, sayğılı dostlar, Viber vastası ile telefon açıñız dep ayttım da, bizim nomeramız biraz deñişti, 0 67 63 46 130. Bizlerge telefon açıñız, siziñ sesiñiz bizler içün aqiqaten de çoq müim. Nevbetteki yayınımıznı, aytqanım kibi, bizler qırımtatar tilinde alıp baramız ve qırımtatarlarnı meraqlandırğan soñki meselelerni, soñki adiselerni muzakere etemiz ve, elbette ki, kün terkibinde ve informatsion, demek, künde informatsion, demek, haberlerde ve vastalarda peyda olğan esas haberler sırasında sadece Qırım içün degil, asıl da bugün Ukrainanıñ informatsion böyle matbuat vastalarında esas haberler sırasında bu Qırım platforması bar, malüm olğanı kibi, Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Ukraina 30 halqara forumında Ukraina istiqlâline, 30 yıllıq istiqlâline bağışlanğan çeşit türlü tedbirler aqqında aytıp berdi, yani nasıl tedbirler ötkerilecegini taqdim etti, söyledi ve elbette ki, şu sırada Qırım platformasını da kenarda qaldırmadı ve Qırım platformasına endi ne qadar memleket qoşulacağını, iştirak etecegini ve angi bir maqsatlarnı, angi bir ögünde qoyğan vazifelerni becerecegini qayd etti. Keliñiz, Ukraina prezidentini diñleyik. Ми повертаємо Крим в світовий порядок денний, щоб повернути додому в Україну. Свою участь в саміті на сьогоднішній день підтвердили США, Великобританія, Польща, Туреччина, Франція, Німеччина, Австралія, Нова Зеландія, Південна Корея, країни Балтії та інші. Буде багато країн Європейського Союзу, загалом 29 країн. Це великий і не остаточний список всіх країн, які 23 серпня підпишуть спільну декларацію про спільні домовленості і наміри. Треба назавжди забути, що Україна забуде про Крим. Україна не буде піднімати питання Криму тільки в одному випадку, коли буде піднімати прапор України в Криму. Bizle şimdi canlı bağda Qırım bar milliy areket iştirakçisi. Keliñiz, selâmlayıq. Bizle canlı bağda Eskender ağa Suleymanov bar. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, Gülsüm hanım. Merabañız, Eskender ağa. Bugün, demek, şimdi men Qırım platformasından yayınımı başladım da, bu mesele etrafında bir sual bermege ister edim sizge, soñra başqa meraqlandırğan meselelerge de keçecemiz, inşallah. Aslında Qırımda qırımtatarlar bugün Qırım platformasına nasıl baqalar? Siziñ fikiriñizce, Qırım platforması, demek, Qırım qaytarıluv yönelişinde bir de bir isse qoşa bilecekmi? Ümütleriñiz barmı? Bilesiñ, er daim ümüt bar. Özbekistanda olğanda da ümüt bar edi Vetanğa qaytmaq, devletçilikimizni qurmaq. Şimdiki de ümüt bar, inşallah, er bir şey yahşı olur, keler öyle bir yahşı künler, kene ATRnen bağlanırıq, ATRnen bolarıq dep ümüt etem. Bugünki Qırımdaki vaziyetni alacaq olsaq, qırımtatarlarımıznıñ, yani halqımıznıñ yarımadada vaziyetni alacaq olsaq, Eskender ağa, siz şahsen nasıl qıymet kesesiñiz bugünki vaziyetke, nasıl mına yüz bergen problemlerni közleysiñiz, siziñ közüñizge daa çoq nasıl problemler çalına? Bilesiñ, Bismillâirrahmanirrahim, başlayıq Bismillâdan. Men sifte siziñ televideniyağa çıqayatırım, onıñ içün er bir şeyi bismillânen başlamaq kerek. Bilesizmi, meni çoq meraqlandıra neler şunçıq ve neme qasevettem neden? Ebet, bizim halq şunçıq Vetanda, bizim halq ne özüniñ işini degenday devam ete, lâkin bir parça toqtaldıq. O, ebet, siyasetke bağlı. Areket etmege çaremiz yoq. Aytam da, bir şöyle areketke adamlar, doğrusını aytqanda, saqınamı, çekinemi? Ebet, er kes özüniñ ailesini tüşüne. Amma epimiz tek ailemizni tüşünep de, tüşünip de, eger Vetanımıznı tüşünmesek, birinci Vetan, birinci Allah, soñ ana, baba, Vetan da o sırağa kire. Eger Allağa insan işanmasa, eger ana-babanı saymasa, o Vetanını sayar, severim? Yoq, sevmez. Onıñ içün bizler Vetannı, ana-babanı sevgenday, Allahnı sevgenday, Vetanı da sevip, iştirak etmek kerekmiz bu bu şeylerni deñiştirmege, bilmeyim, yollarını baqmaq kerekmiz. Men özüm, bilesiñ, nasıl sezem, ana o ğarip adamlar Anda qama nemede, türmedeler ya endi böyle aytqanda. Men de özüm şimdi böyle sezem, sanki men türmedem. Çünki duymayım men, bir yahşılıq duymayım. Halqımız öyle bir passiv boldı desem bolacaq. Yoqsa qorqam bir şeyden. Men añlap olmayım. Çoq laf etem, bar arqadaşlar, vrode laf etkende Vetanperver. Amma işke kelgende ya bir şeyge kelgende saqınalar. Bu şeyge menim cevabım yoq, nasıl etip nem etmeye. Lâkin aytam da, birinci bir insannıñ özüniñ içinde bolmaq kerek vetanperverlik. İnsannıñ özüniñ içinde bolmaq kerek, ne içün bu dünyağa keldi, Vetanğa ne içün qayttı. Pek aşnen, suvnen ya qazanışnen dünya bitmeydi. Dünya İnsan özüniñ nemesini qaldırmaq kerek, izini qaldırmaq kerek. İnsan öyle yapmaq kerek, Vetanımız qolğa alınmaq kerek. Vetanımız qolumızda bolmasa, devletçiligimiz qolumızda bolmasa, biz, bizim meselemiz ağır bolacaq. Yaşlarımız bizler içün ne tüşünecek? Mına men söz kelimi, bayağı yaşına keldim. Milliy arekette 62, 63 senesinden bala edim, on eki, on üç yaşına bala bolıp, bu areketlernen endi meraqlana edim. Ana, meraqlana-meraqlana, milliy areketke böyle iştirak etip, ana, bugünge keldim. Allağa şükür, adam, adam, Allanıñ yardımınen. Ya mına, Eskender ağa, aytasıñız da, milliy areketke qoşulmalı, devam etmeli, ne içün bilmeyim, saqıntılar mevcut sebebindenmi ya da başqa sebepler var deysiñiz. Ya mına siz nasıl köresiñiz, bugünki milliy areketni alacaq olsaq, siziñ fikiriñizce o nasıl areketlerden ibaret olmalı ve şahsen bu areketlerni yapmağa bugünde-bugün imkânımız barmı Qırımda, zira köremiz de basqılarnıñ mevcudiyetini. Ana şu basqılardan halqımız qorqa. Bizler Uzbekistanda olğanda Vetan, Vetan degende, bizler onı Vetannı babamıznıñ, qartbabalarımıznıñ nemesinen indi, endi içimizge. Amma şimcik Vetanğa keldi halq, e Vetanda er kes işnen avara, uzbekler aytqanday. Öyle bir, bilmeyim, adamlar körmeyim, ne olğan, özleri öyle onı aytmağa daje kelmey. Ne içün men başladım, özümi türmede sayğan, halq da özüni bese-belli öyle saya. Çünki anda laf aytmağa bolmay, mında laf aytmağa bolmay. Bir şey aytsañ, özüñ bilesiñ, nenen bite bu şeyler. Onıñ içün halq saqına. Ebet, halqnıñ adından men aytmağa öyle aqım yoq, amma men öyle duyam, öyle duyam. Ne yapmaq kerek deseñiz, Bilesiz, buğa bizler evelde ne yapa edik? Azbar-azbardan cüre edik. Evelde kerek bolsa para cıya edik, kerek olsa Moskvağa yollay edik, Moskvağa bara edik. Şunçıq ise o şeyler ebet yapılmaz, amma bir-birimiznen millette bağ bolmaq kerek mında. Mına mında söz kelimi aytayım, bar bizim meclisten qalğan adamlarımız barlar mında. Lâkin Men, mende söz kelimi olarnıñ telefonı bar. Men bir qaç kere bile bir siyaset olğanda, bir şey olğanda, sudlar olğanda bara edim. Amma olar bir kere Eskender ağa napasız dep birev soramay. Ya Eskender ağa bir kim bir şey kerek, ya bir şeyler. Ebet, er bir şeyni aydın yapıp olmazsıñ. Amma mümkün da bir türlü bir bağ yoq, bağ yoq. Qırım içinde bile bağ yoq, Gülsüm. Ana, bu eger bağ bolmasa, Yalnız atnıñ, dey, tozu çıqmay, dey. Ana, bu yerde camige baramız, camide işte cuma namazına baramız. Halq, maşşalla, keleler, namazğa keleler, baqmadan bu hastalıqnen. Amma. Saqınalar ne içündir bir şeyden. Ne içün men bilmeyim. Ya biz qorqaq bolsaq, ya ne içün biz devletçiligimizni coydıq dep özüne birev sual bere, ne içün bu alğa qaldıq dep birev özüne sual berse, o sualge de men naz isse qoşayım da bu sualni çezeyim dese, ana soñ bir şeyler aydınlaşa. Amma er kes orusça aytqan kibi zamke anahtarnen qapandılar. Ona baqsañ, mına, amma ona baqsañ, mına, misal, tarihımızge baqacaq olsaq, mına, qorqmaq degen söz asıl da bizim halqımızğa böyle ait olmağan sözler sırasında, zira biz qan ile, can ile, bilmeyim, öz terimiz ile ve ilâhre devletçiligimizni qurıp, onı qorçalap, soñra bizim liderlerimizni alacaq olsaq, Çelebicihanlar, Seydametler, yani bizim faal milliy areket iştirakçilerimiz endi sürgünlikten soñra asıl da qorqu Degen söz bizlerge böyle ait degil, bu, menimce, bu çizgi aslında bizim tabiatımızğa uymağan şey. Amma diger taraftan, işte, saqıntılarnıñ mevcut olğanı, o, belki de, bardır. Ya mına, Eskender ağa, şunı soraycağım öyle olsa, ya nas, e, ya nasıl usullar, eger misal olaraq alacaq olsaq milliy areketimizni, e, o vaqıt da ğaye bar edi, Qırımğa qaytmaq, anda, işte, aqlarımıznı tiklemek ve bu yöñelişte areketler yapıla edi. Nasıl şimdi ğaye bizlerni birleştire bile, sadece Qırımnı degil, ana qıtada bulunğan qırımtatarlarnı, dünyada bulunğan qırımtatarlarnı, Türkiyede bizim diasporalarımıznı ve ilâhre, siziñ fikriñizce nasıl bir milliy ğaye bugün bizlerni böyle bir yumruq yapa bile? Gülsüm hanım, men bir ne aytmaq isteyim bu yerde? Bilesizmi, er bir arekette, er bir şeyde insannı bir albarıcı yolbaşçıları ola. Söz kelimi, zavodda direktor bola, ükümet başında prezident bola, mestnıy yerli nebelerniñ adamları bola, olar bu şeylerni alıp bara. Bizde şimçik Qırım bu alğa qalğan soñ ne bar, bir şey yoq. Bizim ayrımca liderlerimiz Ukrainada, mındaqlarda, özüñiz bilesiz, çıqalar, aytalar, amma men söz kelimi körmeyim able bir areket. Söz, onıñ içün bu yerde ne aytmağa da bilmeyim, doğrusını aytqanda. Eger bu bizim halq, siz aytasız, vetanperver, ebet vetanperver, altmışıncı, ellinci seneleri. Mına men bir yerde mına yazdım, bizim almalıq iştirakçileriniñ adlı, soyadlarını mına aqlıma tüşken. Men yaşlarını yazmayım, menden de bir parça yaş çıqtı, yaş soylarım. Mına bu adamlar Sovet ükümetinde, ebet, Sovet ükümeti qattı tuta edi, KGB-si bir şey artımızdan peşine qorqmaydıq. Çünki o malde Vetan asretligi bar edimi, ne edi? Vetanğa keldik, boşandıq bese-belli. Vetanğa keldik, boş alğa qaldıq. Bu alğa qaldıq, endi halq doğrusını aytqanda ne yapmağa da bilmey. Çünki eger bir malda çoban bolmasa, o mal ne bola? Darma-dağın bola, qaytası yanda kete. Onıñ içün bir parça bir yerde men sayam, yañlış bir şeyler boldı, ketti bizim liderlerimiz. Ebet, mecbur edi ketmey, qoymadılar. E, mecburiy. Şunıñ içün mında söz hem kel desem, ya olar nasıl kelecek, olarnı qapaycaqlar, o da iş tügül. Amma eger olar qaytıp kelse de, eger halq siz aytqanday cesür, neme etip, ala bayrağın neme etip çıqsa, olarnı qorçalamağa belkim bir şey olur edi. Amma yarı halq anda, yarı halq şimşik mında. Çoqusı anda ketti. Mına o künleri baqam, bayramlarda ana çıqalar anda kösterdiler siziñ Ukrainada, Kiyevde şu bayramnı nasıl etip ötkergenlerini, şu Qurban bayramını. Men, ebet, bir şey aytmaq istemeyim. Çoqusı din adamları anda. Amma siyasetnen bir Refat anda, Eskender Bariyevniñ körün daa kün boldı anda bir-eki öyle, Riza bar edi bir çette, Fond Krımın. Tamam. Ebet, ya biz mında çıqqanda Ukrainanıñ basqın etkende, topraqlarımıznı beriñiz degende, evlerimizni oformlât etiñiz degende, topraqlarımıznı oformlât etiñiz degende çıqa edik da. Ana şunçıq işni mında yapıp olmaymız, em yapmada çaremiz yoq. Mına men sizge bir misal ketireyim. Mına men Maryina qasabasında yaşayım. A bu yerde mektep qurulıp başladı, toqtaldı. Detsad quruldı, endi onı adını da orusça qoyğanlar adını. Amma nemesi, zaveduşi qırımtatar, men bilsem. Şunçıq meni, mına evim ögünde boş uçastka, o yerde ne olacaq edi, eger eski plannen, Ukraina malini planınen, planı bar edi, men mında yedi yıl meclis reisi boldım. Onda bile edim, mında mektep olacaq, mında park olacaq, mına ana yerde magazin olacaq. Er bir şey deñişti. Birevden bir şey soramaylar, çünki mında soramağa adam qalmadı. Bar mında bizim rehberimiz, lâkin men mında rehberlik etkende, şu 92 senesinden 98, 99 senesine rehberlik ettim, Öyle ne gorispolkomı qalaydı, ne rayspolkomı qalaydı. Yahşı, Rusiye keldi. Ya bu yerde eger yerli şu olarnıñ qanun boyunca bu işke qaldı o adam, mında qaldı o adam, bir parça areket etse, ne içün bu topraqlar böyle etip şimdi mına bu yerde dört tane able vremânka yer üstüne qoydılar, rakuşka, yarım rakuşka, töpesine qapattılar, sata ekenler. O nasıl şey? Kimge aytmağa? Ya men endi qartım, onıñ peşinden cürmey. Ya bu yerli bizim nememiz bar da. Men bir kün soradım o aqqında. Ya bu yerli normalde meclis reisi, soñ bular Qırımnı neme etken soñ, alğan soñ, yoq, o anda, o bizim adamımız dep öyle bir cevap aldım men. Qayda o adam? Kimge sual bermege? Kimge barayım, kimge aytayım? A berde bir dostum bar, oğa baram. A yerde bir qart dostum bar, 80 yaşında, ana oturamız, öz aramız, subet etemiz. Ne? A qolumızdan başqa bir şey kelmey. Mına, endi özüme böyle dedim o künleri, neme Mamutnen de Bekir, ma, Bekir Mamut, ya, eger, Bekir Mamut. Onen de laf ettim, dedim, prokuraturağa yazayıq ekenim, bu topraq kim aldı, ne içün? Bir yerde kotelna bolacaq edi detsatqa. Normalde özüñiz bilesiz, başqa nemede böyle böyle. Çünki men ögümde bu topraq anda boş qaldı. Şunçıq aytam da, yarısını kene böldiler, doquzar sotka, qoydılar ana keteçlerin, keteç, bu da ev degil. Ana kumki ne birev bir şey bilmey. Kimge barıp soramada bilmeysiñ. Ne aytayım mına, ne aytayım mına. Añladım. Eskender ağa, mına yayınımıznıñ yekünlenmesine bir buçuq, eki daqqa qala. Ne aytar ediñiz halqımızğa bugünde bugün? Yani nas, siziñ fikiriñizce, belki de bir nasiatta bulunmağa ister ediñiz, belki de bir tavsiye bermege ister ediñiz, belki de bir ğayeleriñiz bardır. Men halqıma ne aytmaq isteyim, bilesizmi? Halqım, közüñizni açıñız. Bizim 1783 senesinden berli Qırımdan mahrum etmege tırışa ediler. Em yavaş-yavaş 44-nci ahırı özleriniñ nemesine yettiler. Men er daim tüşünem, kelmez ekenim bu kün da, çünki bizim topraqnıñ, bilesiz, nasıl seveler ayrımca ükümetler. Onıñ içün tüşünmeyler, ya bugün, yarın bir şey, bu Bu ükümet bir şeyden qorqmay. Belkim yarın bizlerni kene vagonlarğa oturtıp, yalla babam, Ukraina maline men bilem, Ukraina endi Zakarpatye alıp ketecekmi, bir şey, belkim, no, anda da Qırımda ya Sibirge, ya bir yerge kene aydasalar ne yapacaqmız dep, onı tüşünem. Onıñ içün halq aytam, tüşüniñiz, milletim. Dört kere sürgün boldıqım, üç kerem, dört kerem, endi bu beşincisine soñ biz ğayıp olacaqmız. Yarı Türkiyede, yarı Amerikada, yarı bir yerde, ya. Ne qaldıq mında, 200, 300 biñ can qaldıqmı, qalmadıqmı? Nemiz qaldı? Onıñ içün mabet bolayıq, bir-birimizge bek bolayıq. Eger bir sualleriñiz bolsa, keliñ, muzakere eteyik, deyim halqımızğa. Qoşulsınlar. Ne, ne obязательно orus aytqanday bir şey areket şunçıq etmeye. Da, bu Sovet ükümeti areket eteydi, qanda olmaydı, başqa edi. A şunçıq özüñiz bilesiz nasıl. Ve. Onıñ içün birlik, birliknen ebet birlikmiz, aman toylarda, cıyınlarda, dualarda bir birlikmiz. Amma evlerimizge darqalğanda er bir şeyni unutamız. Yoq, unutmayıq. Özümizge sual bereyik, ne içün keldik bu dünyağa? Ne içün bu Qırım bizim, qırımtatarlarnıñ vetanı, Allah berdi bu topraqnı bizge, onı eger bizim halq qorçalamasa, işimiz ğayıp, tilimiz coyuldı deseñ olacaq. Mına, sorañ, birev tatarca laf ete, mavia bir dört-beş bala ya laf ete, laf etmey. Añlaşıldı. Ya soñu, ana, birlik, birlik aman, birlikke de tirlik kerek. Sağ oluñız, Eskender ağa. Büyükten-büyük teşekkürler yayınımızğa bağlanıp, qıymetli fikirleriñiznen paylaşqanıñız içün. Teşekkürler. Eskender ağa Suleymanov, Milliy areket iştirakçisi, bizle canlı bağda edi. Milliy Meclis azamız Riza ağa Şevkiyev bizge şimdi qoşula. Riza ağa, merabañız, selâm aleyküm. Merabañız, aleyküm selâm. Riza ağa, mına Eskender ağa özü bizim yayınımızğa çıqıp, bu meselelerni aydınlatmaq istedi. Biz de, elbette ki, episi semetdeşlerimizni yayınlarımızğa bağlamağa tırışamız ve siz de eşittiñiz subetimizni, Eskender ağa çoq meselelerni qayğıra, çoq mına problemlerni aydınlattı ve aytqanına köre, esas problemler sırasında bu böyle bağ olmağanı, Milliy Meclisimizniñ yarısı ana qıtada, diger yarısı, demek, Qırımda, qırımtatarlarnıñ çoqusı çeşit türlü ülkelerde ve bu bağnıñ qopqanı aqqında ayta bizlerge. Siz bunı nasıl köresiñiz? Diñlediñiz siz de subetni, mına cevap berecek bir de bir fikirleriñiz keldimi aqılıñızğa? Ebet, Eskender dostumnıñ laflarını diñledim. O, çoq doğru laflar ayttı. Soñu sözleri mına işte tekrar aytacaq olam. Şimdiki zaman işğallar tübüne halqımız qalğanda, o sovet zamanlarında baqqanda bu başqa zamandır. Sovet zamanlarında ayrı bir intsiativ gruppalardan adamlarnı tartıp çıqarıp, ugolov mahkemeler açıp, olarğa böyle yavaştan ve bek çoq halqnı öyle hapislerge qapatmay ediler. Şimdi bir areket, olarnıñ aleket olarnıñ taraftan demek mümkün, er ay Onlarnen, yılda yüzlernen adamlarnı tutıp, qapatıp, mahkemelerinde, mahkemelerin keçirip, hapslarnı qapatıp, böyle işler alıp baralar. Halqımıznı qorquzmağa tırışalar. Em olar, o qorquv da, ebet, halqımıznıñ yüregine kiredir. Çünki yaş balalar üç, dört yıl degil, Beş, on, on beş, 20 senelere, yıllarnı hapislerge qapatalar. E. Soñ daa bir şey halqımız duydu, qabaatsız adamlarnı qapatalar. Olar terror yapmadılar, öyle bir areket de yapmadılar da, böyle mahkeme yıllar, böyle hapislerge bu qadar uzaq, uzun yıllarnı qapatalar. Onıñ içün Ne yapmalı bu? Şimdi halqımızğa tek bir birleşmeknen, ebet, bizim halqımız birdir. Men bir zaman demem, bizim halqımız bir degildir. Qaysı zamanda olsa da halqımız birleşe. Men yaqınlarda o meseleni duydım, meselâ, mına Strogonovkada bir oğlançıq qazalanıp ölgende, biñlernen adamlar Bir künçe, yarım künçe toplaştılar anda, qasevet etip, çünki bizim halqımızdan bir olançıq ğayıp olğanını. Halqımız bek mobildir. Kerek olsa, bir saatçe toplaşıp bile. Amma da olarnı şey, böyle miting yapmağa ya da piket yapmağa Bu ahvalda, ebet, yapıp olmazlar. Ükümet, işğal ükümeti olarğa yol bermezler. Adamlar tırışıp başlasalar, birden olarnı onlarnen yana alıp, adamlarnı hapislerge qapatmaq mümkün. Zaman zamanğa uymay, deysiz. Zaman zamanğa uymay. Onıñ içün halqımız tek bir-birine muqayt olıp, bir-birinen bağ tutıp, bir-birinen qavğa etmeyip, er zaman yüreklerine Qırım, qırımtatar halqınıñ vetanıdır ve halqımıznıñ kelecegi tek Qırımdağadır. Onı iç de aqıllarından çıqarmaq kerekmeyler ve balalarğa, torunlarğa östürgende bu fikirni yüreklerine sığındırmaq kerekler, terbiye bermek kerekler. Şimdi birinci yerde men beleyim qorantalarda terbiye bermek balalarğa, çünki bizim balalar, torunlar işğalların mekteplerinde oquylar, anda olarğa Rusiye propagandası terbiyesi bermege tırışalar. Onıñ içün olar, balalar evge qaytqanda, ana-babaları, bita-qarbabaları o balalarnen çalışmaq kerekler, añlatmaq kerekler ve balalar añlağaylar da, Vetanını unutmağaylar, tilini unutmağaylar, adet, dinimizni unutmağaylar. Men balalığım közüm ögüne ketirgende, sovet zamanına mektepte bizge Alla yoq dep ögrete ediler de, Başqa çare yoq edi. Soñ rametli bitam maña qulağıma ayta edi, Oğlum, sen olarnıñ aytqanına baqma. Sen içiñden er zaman işiñi Bismillâ dep başla da, Allağa inan dep. Kimsağa da duydurma, dey edi olarnı. Öyle zamanlar da bar edi. Ana, onıñ içün bu işğallar tübüne terbiye berip balalarğa, Vetanğa sevgi berip, İnşallah, beklemek kerekmez. Ne zaman, zamanı kelir, men işanam, zamanı kelgen soñ halqımız, ebet, öz Vetanına bir böyük bayram yapıp, yolu açılır. Amin. Çoq sağ oluñız, Riza ağa, bizle bağlanıp, fikirleriñizni bu mesele etrafında ifade etkeniñiz içün. Büyükten-büyük sizge teşekkürler. Qırımtatar Milliy Meclis azamız Riza ağa Şevkiyev bizle canlı bağda edi. Sayğılı dostlar, men ise siznen sağlıqlaşmayım. Biz şimdi dört daqqadan soñra Zaman informatsion programmasına keçemiz. Sizlerni soñki haberlernen mühbirlerimiz selâmlaycaqtır. Soñra biz bu studiyağa qaytacaqmız ve kün terkibinde olğan soñki adiselerni muzakere etmege devam etecekmiz. ATR ile oluñız. Körüşkence.